Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Pada sebulan penuh di bulan Ramadan, tadarus Al-Quran pun dilaksanakan di musala maupun masjid. Salah satunya nang kaya dilakukan ibu-ibu pengurus Masjid At-Taqwa, Jalan A. Yani Pal 4,5, Banjarmasin Timur. Setelah sebulan melakukan tadarusan Al-Quran, maka dilanjutkan dengan melaksanakan khataman Al-Quran kamarian Minggu 1 Mei 2022. Bulan Ramadan merupakan bulan nang penuh rahmat wan berkah. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjanjikan pahala nang berlimpah bagi umat muslim nang mengerjakan berbagai amalan di bulan Ramadan, salah satunya tadarus Al-Quran. Pada sebulan penuh di bulan Ramadan, tadarus Al-Quran pun dilaksanakan di musola maupun masjid. Salah satunya nang kaya dilakukan ibu-ibu pengurus Masjid At-Taqwa, Jalan Ahmad Yani, Pal 4,5, Banjarmasin Timur. Setelah sebulan melakukan tadarusan Al-Quran, maka dilanjutkan dengan melaksanakan khataman Al-Quran kamarian Minggu 1 Mei 2022. Ustadz Zain Gunaidi, wayah ditakoni Prima TV, memadahakan, selama sebulan Ramadan, kegiatan tadarus Al-Quran dilakukan saban hari sehabis sholat subuh. Tadarusan nang diikuti ibu-ibu pengurus Masjid At-Taqwa maupun warga sekitar masjid ini dalam seharinya bisa menyelesaikan satu juz. Menurut Ustadz Zain Gunaidi, banyak hikmah nang dapat diambil di momen tadarus Al-Quran ini. Selain menjalin silaturahmi, jua bisa bersama-sama mengaji ayat suci Al-Quran. Sebagaimana nang disabdakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, banyak kegiatan nang didapat wayah tadarusan Al-Quran, karena setiap hurufnya mendapatkan 10 kebaikan wan dilipat gandakan amal kebaikan seseorang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini biasa habis sholat subuh kan ada pembacaan ceramah gitu. Jadi habis itu isyraq, habis isyraq baru kita baca satu juz setiap hari. Dan sampai sekarang alhamdulillah udah tamat. Di bulan Ramadan ini, tahun ini antusias masyarakat gimana untuk melaksanakan tadarusan nih, Guru? Alhamdulillah. Itu gimana pahalanya? Bisa dijelaskan lah, Pak Ustaz? Kalau menurut hadis yang diriwayatkan Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu itu kan, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanah wal hasanatu bi asyri amsaliha. La aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun." Jadi kata Nabi, barang siapa yang baca satu huruf dari kitab Allah, maka 10 kebaikan. Ini satu huruf itu 10 kebaikan. Jadi kata Nabi, aku tidak mengatakan alif lam satu huruf, tapi alif satu huruf, lam satu huruf, dan mim satu huruf. Kemudian di bulan Ramadan kan kita tahu di tingkat apa, dilipat gandakan satu amal kebaikan 10 yang sunnah jadi wajib pahalanya. Mungkin itu. Sementara itu, Ketua Muslimat Masjid At-Taqwa Banjarmasin, Hajjah Qurratul Hijaziyah, memadahakan, di Ramadan 1443 Hijriah, warga sangat antusias mengikuti tadarusan dari tahun sebelumnya. Pelaksanaannya pun, ujar Hajjah Qurratul Hijaziyah, tetap dilaksanakan dengan penerapan protokol kesehatan, sehingga kegiatan tadarusan berjalan lancar hingga akhir bulan Ramadan. Tadarusan, Ibu. Alhamdulillah, tahun-tahun yang dulu lah sama tahun ini, alhamdulillah lebih meningkat tahun ini. Nah, kayaknya lebih semangat ibu-ibunya. Nah, seberataan, jadi kami kan selaku ketua muslimat dari Masjid At-Taqwa, ini mengarahkan kepada ibu-ibu untuk ini tadarus Al-Quran. Inggih. Jadi khataman hari ini, Bu lah, alhamdulillah selesai, Bu lah, satu. Jadi ada rencana kami juga habis bulan Ramadan ini tetap terus menerus melaksanakan tadarusan.